Tikulandeni nomvera pano ndi Panyasa Voice Box. Nkhani pano zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndokambapo nkhani zandale ambiri mwa ife mwina sitimadziwa ndithu kuti ku Mulanje Central Constituency kumenekotu kunabadwa zipani zitatu zandale. Ndite nkhani imodzi kuti tione kuti nkhani yonseyi ikuyenda bwanji pano Panyasa Voice Box. Ndi nkhaniyo ikuyamba chonchi. Amata chonde anawo musadzawabisire mudzawuze kuti ku Malawi kuli constituency yake imodzi komwe kunapangidwa zipani zitatu zandale. Izizi anawo mudzawuze kuti adziweko mbiri pandale. Musadzawabisire anawo koma kuwauza kuti Mulanje Central Constituency kunali MP yemwe anali senior cabinet minister mu boma la UDF yemwe dzina lake ndi Brown Mpinganjira. Ndipo mu chaka cha 2001 Brown Mpinganjira anachoka ku UDF ndi kuyambitsa chipani chake cha National Democratic Alliance NDA, mwana wa ku Mulanje Central Constituency uyu. Ndipo mudzakoleze moto ndi kumaotha ndi anawo uku mukudya chimanga chokazika olo mbatata zootcha pa phulusa. Mudzawauze anawo kuti ku Mulanje Central komweko kunabweranso MP wina yemwe anatenga udindo wa MP kuchokera kwa Brown Mpinganjira. Ndipo uyu ndi Kondwani Nankhumwa yemwenso anakhalapo maudindo au nduna akuluakulu mu DPP. Koma kusamvana kunabuka mu DPP ndipo pa 3 May 2024 Kondwani Nankhumwa anayambitsa chipani chake chotchedwa People's Development Party PDP, mwana winanso uyu wa ku Mulanje Central Constituency. Amata anawo akamadzasinza nditulo mudzawapukute nkhope zawo ndi madzi ozizira cholinga asadzagone koma kukumvetsetsani bwinobwino. Mudzawafotokozere kuti ku Mulanje Central Constituency komweko kunali mnyamata wina otchedwa Michael Usi yemwe anali ndi pressure group yake yotchedwa Odya Zake alibe mlandu pachidule Ozam. Koma pa 27 January 2025 Ozam inayaka moto monga chipani cha ndale mwana wa ku Mulanje Central Constituency uyu. Izitu zidzawapatsa nawo chithunzithunzi chodziwa kuti constituency imodzi inakhalapo ndi zipani zitatu zandale zomwe ndi NDA, PDP komanso Odya Zake alibe mlandu mwachidule Ozam. Anawo musadzawabisire izizi kuti adzakhale akudziwa komwe tikuchokera pandale komanso komwe ifeyo tikupita. Nkhani ndi imene yakuti ku Mulanje Central Constituency mpaka na zipani zitatu. Ndi Malawi mfunso nkumati kuti inuyo zimene zizi mukuziona bwanji? Mutiuza in the comment section below pompano Panyasa Voice Box.